Rebbi ad fell-awen. Aql-aɣ zdat l'école plus que centenaire n At Yexlef. Une école d-iformin aṭas dagi n lɛebad. Ahat ar wanda teqqel tura, yeɛni, pouvait être préservée cwiya, mais malheureusement, aṭas n leḥwayeǧ i disparu, mais ahat akkin d la cantine, akkin taxxamt akkin tamecṭuḥt akk, akkin d la cantine. Ar daxel d les classes. Xir fell-awen. Ata, akken nettɣima, nettraǧu uqbel ad nekcem ɣer la classe. Nɛedda nekcem ɣer la classe, il y avait deux salles dagini, une troisième i tama-yin. Voilà. Cfiɣ akken i ɣ-yesɣar Ḥemmu. Aṭul n Rebbi leɛmer-is, netta mazal-it yella. Voilà. Dagini, autre classe diɣenni. Dagini, deux classes. Tama ḍefent cwiya. Voilà. Cfiɣ yella dagini, bon, wagini d abelluḍ urumi i s-neqqar. Di tama-ines c'est une autre classe. Dinna diɣenni, dagi tella yiwet texxamt zik, dagi nettɣima neqqar amsi upiki, llin tawwurt dagi. Nettɣima neddaray dagini. Wid yeɣran akk dagi, normalement ad d-mmektin amkan-agi. Amek yella akk ati. Dinna d la salle diɣenni. Voilà, tagi d l'école plus que centenaire, ɛedda 100 sna fell-as, l'école-agi n At Yexlef. Qqaren-as l'école n At Yexlef. Llan rebɛa tuddar i d-yettruḥun ar dagini, ɣaren zik. Tura tdéplacé ar wanda nniḍen l'école. Voilà. Tanemmirt.